لله الخالق قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساجد ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فترضون حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. صدق الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده وأشهد أن نبينا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه ونبيه خير نبي صلى رحمة للعالمين أرسله صلى الله وسلم وبارك عليه وزاده فضلا وشرفا وتنبيها. أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إلى جماعة لرحمة الله الله تعالى بالله وهذا الرحمن بالله والتقوى كان الله على الله bagaimana diri kamu berarti karakter dengan menunjuk memperhatikan perintah Allah dan segala janganlah sekali kamu semua hati yang benar-benar Islam. Kita berada di bulan Maulid Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, bulan Rabiul Awal, di mana terdapat cahaya kemanusiaan, di mana Allah Subhanahu Wa Taala melakukan seluruh dunia daripada kegelapan kepada cahaya yang terang. Dengan junjungan besar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah suatu nikmat yang besar yang tidak dapat diukur dengan apa-apa pun perkara yang dari hati. Apabila Allah Subhanahu Wa Taala telah menjanjikan junjungan besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai manusia yang paling dikasihi, sebagai rahmat kepada seluruh alam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan tidaklah kami utuskan engkau Muhammad sallallahu alaihi wasallam melainkan sebagai rahmat, sebagai limpahan kasih sayang kepada seluruh alam, bukan sahaja kepada jin dan manusia, bahkan seluruh benda yang wujud yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak berbahagia dalam nama Allah adalah menjadi suatu kewajiban yang pasti kepada kita. Adalah menjadi suatu kewajiban kita mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan adalah merupakan tanda besar dengan seorang itu kepada Allah mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak mungkin dipisahkan antara cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah berfirman di dalam surah At-Taubah ayat 34. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساجد ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Katakanlah wahai Tuhan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jika ada ibu bapa mereka dan anak-anak mereka, saudara-saudara mereka, istri-istri atau kawan-kawan mereka, ataupun ahli keluarga mereka, atau harta benda yang mereka usahakan,
dalam kerugiannya. Atau rumah-rumah yang mereka lebih suka tinggal dalam adalah lebih mereka cinta, adalah lebih mereka cinta dengan Allah, dan lebih mereka cinta dengan berjihad di jalan Allah. Maka tunggulah yang Allah mendatangkan dan membuktikan yang Allah memberikan Allah. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan memberikan sesuatu kepada kaum-kaum yang salah. Dalam ayat ini jelas Allah memberikan kepada setiap orang yang tidak cinta kepada Allah dan Rasulnya dan berjihad di jalan. Dan setiap amalan itu untuk membuktikan bahwa perkara yang diamalkan itu adalah perkara yang haram. Tidak cinta kepada Allah, lebih cinta kepada dunia. Tidak cinta kepada Nabi Muhammad, lebih mencintai diri sendiri dan ahli keluarga, istri anak bina, harta benda, lebih mencintai dunia. Daripada Rasulullah SAW, itu adalah perkara yang menurunkan kemurkaan Allah, yang menyebabkan Allah akan menurunkan darah. Ayat dalam Rasulullah yang kita jelas. Allah memberi amalan kepada kita semua agar kita memperhatikan hati-hati kita berhati. Adakah hatinya kita benar-benar mencintai Allah, benar-benar mencintai Rasulullah, benar-benar mencintai itu berkorban di jalan Allah, lebih daripada kepentingan awal nafsu kita sendiri. Jadi Rasulullah SAW meriwayatkan satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim bahwa sesungguhnya Rasulullah SAW telah berkata, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wa waladihi ajma'in." Tidak sempurna iman seseorang kamu. Tidak beriman seseorang kepada kamu dan tidak sempurna iman seseorang kamu. Sehinggalah aku menjadi orang yang lebih dikasihi kepadanya daripada anak-anaknya, daripada ibu bapanya, dan daripada seluruh manusia. Dalam hadis ini jelas bahwa Rasulullah adalah insan yang wajib kita cinta lebih daripada segala-galanya yang dapat mencintai Allah Azza wa Jalla. Daripada sedia Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, "Salatu man kunna fihi wajada halawatal iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda bil kufri kama yakrahu an yuqdama bin nar." Jika perkara yang mana sekiranya tercampur yang berada dalam tiga perkara ini, dia memiliki tiga perkara ini, maka saya akan mendapati kembalian iman. Iman yang Allah kurniakan kepada kita adalah selanjutnya, adalah keluarganya. Tidak boleh diceritakan dengan ungkapan ada orang yang pernah merasai yang tahu akan kembalikan iman, akan merasakan kembalikan iman. Salah satu sebab pada dasar Allah Ta'ala kurniakan kembalikan iman kepada seseorang. Apabila seseorang itu berada tiga perkara terdapat dengan tiga perkara. Yang pertama, dia menjadikan Allah dan Rasul yang lebih dicintai kepada daripada segala-galanya. Allah dan Rasul lebih dicintai kepada daripada hawa-nafsu dia sendiri. Daripada kepentingan dunianya, dia lebih mencintai Allah dan Rasulnya daripada segala-galanya. Yang kedua, dia mengasihi seseorang insan, tetapi mengasihi orang itu semata-mata kepada Allah, bukan ada kepentingan dunia. Dia berkasih sayang dan bersahabat kepada Allah, semata-mata kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang ketiga, dia membenci untuk kembali kepada kekufuran, seperti mana dia akan membenci untuk dicampurkan ke dalam api neraka. Pada sejarah ini Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, seorang sahabat yang terkenal dengan kejujuran dan ketegasan, seorang sahabat yang berani dengan kebenaran dan syaitan bertakut kepadanya. Sekali lagi beliau berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli
شيء إلا نفسي التي بين جنبيه. وهذا الله sesungguhnya engkau lah insan yang paling aku cintai daripada segala-galanya kecuali diriku sendiri yang berada di dalam badan aku. Aku mencintai engkau ya Rasulullah setiap dengan segala-galanya, tetapi kecuali diriku sendiri yang berada dalam tubuh badanku. Lalu kenapa orang yang jujur dia mengakui ketika dia mengungkap dalam gambar ini kepada Rasulullah bahawa dia lebih sayang. Semua orang sayang kepada diri. Semua orang sayang kepada diri itu yang tinggi fitrah manusia. Tetapi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menjelaskan kepada Sayyidina Umar, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi." Tidak akan beriman dengan iman yang sempurna seseorang kamu sehingga aku lebih dicintai kepada daripada dirinya sendiri. Lalu tidak akan berhenti sekejap dan berfikir dulu. Lalu tidak akan menjelaskan pula kepada beliau dan bermacam Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Telah bermahasabah dengan dirinya sendiri dalam sekejap itu. Walladhi anzala 'alaika al-kitab la anta ahabbu ilayya min nafsi allati baina jambayya. Demi Tuhan yang menurunkan ke atas engkau Al-Kitab. Sekarang sesungguhnya engkau lah orang yang paling aku cintai melebihi diriku sendiri yang berada di dalam tubuh jagat. Lalu ketika Nabi Muhammad berkata, Al-an ya Allah. Sekarang baru Allah. Sekarang Allah barulah kamu mencapai tahap kebenaran yang benar. Jelas daripada ayat Al-Quran yang disebutkan dalam hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bahawa adalah menjadi kewajiban di mana wajib bersolat lima waktu, di mana wajib menolong masyarakat, wajib berpuasa bulan Ramadan. Begitu juga adalah wajib atas kita melihat dan duduk dengan diri kita sendiri kembali melihat hati kita. Adakah hati kita betul-betul mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Cinta telah diungkapkan dengan kata-kata. Tapi adakah benar-benar kita mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Sebagai orang mengatakan bahawa cinta itu adalah mengikut sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi sebenarnya mengikut sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu bukan cinta. Destinasi kita tidak ada dalam hati. Cinta adalah perasaan. Orang yang pernah bercinta, apa dia katakan ya apa itu cinta? Di mana kita pernah mencintai kekasih kita? Adakah perasaan apabila kita jauh daripada yang kita kerasa sendiri? Apabila kita telah menjadi kita berasa segala-galanya yang sempurna? Apabila kita sebut namanya kita berasa tegar dan berasa kita tenang dan indah. Jadi adakah begitu apabila kita menyebut Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Adakah orang yang menjadi anak tahu rasa cinta pada anak jika berjauhan? Jadi adakah perasaan itu yang berada ketika mengingati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Sebenarnya cinta bukanlah perasaan kita adalah punya Allah seorang yang dikasihi. Tapi bila kita telah bersama, kita boleh berusaha untuk mencapai cinta Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Cinta itu adalah hanya diusahakan. Hendaklah kita jujur dengan diri kita sendiri. Adakah kalau kita betul kita mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Allah mengetahui isi hati kita masing-masing. Ada satu hadis dari Anas radhiyallahu anhu berkata, datang seorang lelaki bertemu dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lelaki ini bertanya, mata sa'atu ya Rasulullah? Bila tak akan berlaku kiamat? Wahai Rasulullah. Lalu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menjawab dengan jawaban orang yang bijaksana. Menjawab dengan soalan kembali, ma'adasta. Apakah yang kau siap sediakan untuk menghadapi? Bukan yang penting engkau tahu sudah berlaku kiamat atau sudah berlaku masa kiamat bagi. Tetapi yang penting apakah persediaan engkau untuk menghadapi hari kiamat?
Lalu Nabi SAW menarik perhatian pada soalan yang lebih penting daripada soalan yang kami bila atau lakukan. Yaitu persoalan bagaimana kesetiaan engkau yang kita semua menghadapi hari kiamat. Lalu dia menjawab, "Ma a'adtu laha min katsiri salatin wala qawmin wala sadaqah, walakinni uhibbu Allah wa rasulahu." Sebenarnya aku mengakui kelemahan diri aku dan kejuaraan. Aku tidak mempersiap sedia untuk menghadapi hari kiamat bertemu dengan Allah dengan sembahyang sunat yang banyak, puasa sunat yang banyak, atau sedekah sunat yang banyak. Maksudnya amal ibadat aku ni serba kekurangan, hanya sekadar lakukan kewajiban sedikit pada sebagai sunat. Tetapi aku sedia satu. Walakinni uhibbu Allah wa rasulahu. Tetapi sesungguhnya aku benar-benar cinta kepada Rasul. Hati aku tidak sebut nama Allah, bukan. Hati aku tidak mendengar nama Allah, hilang kepada keislaman. Mungkin seperti orang tidak berkisah. Lalu Nabi SAW jawab, "Anta ma'ana atas." Engkau akan bersama dengan orang yang kau cintai. Lalu para sahabat yang mendengar sabda Nabi SAW, mereka berkata, kami tidak pernah gembira dengan keadaan Nabi SAW bagaimana gembira kami dengan berita gembira Rasulullah SAW sebutkan ini, "Anta ma'ana atas." Engkau bersama dengan engkau dengan orang yang kau cintai. Seseorang itu walaupun amal dia tak seberapa, tetapi apabila dia benar-benar dia berperasaan cinta yang betul dengan Allah dan Rasulnya, maka dia kelak dia akan bersama dengan Allah dan Rasulnya. Kita memahami kepada Allah. Apakah tanda-tanda seorang itu mencintai Allah dan Rasulnya? Apakah kami mengukur? Apakah neraka yang boleh kita gunakan untuk kita mengukur diri kita masing-masing, hati kita masing-masing? Adakah benar-benar hati kita yang rindu untuk bertemu dengan Nabi SAW? Adakah hati kita yang benar-benar kita dan kasih kepada Nabi SAW? Nabi SAW pernah bersabda dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Satu sabdaan yang memberi berita gembira kepada kita semua yang tidak pernah mendengar Nabi SAW. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Min ashaddi ummati bi hubban na'atun yakununa ma'i yawaddu ahaduhum law ra'ani ahdihi wa ra'ani." Dari antara kalangan umatku yang paling aku cintai dan kasihi, yang satu golongan aku kira, yang mereka bagaimana mereka ini datang selepas hidupku, selepas aku meninggal dunia, wafat aku hidup dalam wilayah Allah. Dan Nabi Muhammad mencintai golongan ini, itu bukan dalam perasaan, dan kita termasuk dengan kita mencintai. Sesungguhnya daripada kalangan umatku ada satu golongan manusia yang amat aku cintai, yang mana dia hidup lepas daripada kewafatan aku. Apakah bisa mereka yang menyebabkan mereka akan kita berdoa? Seseorang mereka benar-benar ingin dan rindu untuk melihat wajahku dan takut mengorbankan kiranya itu cara mereka. Jadi inilah kecintaan sebenar yang membawa dalam hati orang yang beriman, memberi manfaat pada di dunia dan di akhirat. Apakah ada seseorang itu benar-benar mencintai Nabi SAW? Tandanya banyak. Tapi saya akan sebut 2-3 saja dalam hampir disebutkan. Allah berfirman, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah, fattabi'uni yuhibbukum Allah." Katakanlah oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jika benar-benar akan mencintai Allah, maka ikutlah aku mencintai Allah akan mengasihi dan mencintai. Jadi tanda seseorang itu mencintai Allah, dia mengikuti segala perintah Allah, perintah Rasulnya ke atas orang itu. Dia sanggup
demi untuk mencapai keridhaan Allah, walaupun seluruh manusia bersih dan murka kepada. Dan yang pertama adalah seorang itu menjauhi perintah Allah dan Rasul. Menghormati larangan Allah dan Rasul serta menjauhi. Apabila seorang tahu bahwa kita kepada Allah dan Nabi Rasul dan perkara yang menunjukkan kepada Allah dan Rasul, maka sebenarnya seseorang itu berbohong. Dan di antara kita lagi yang selalu menyebut nama orang yang dicintai. Selalu menyebut nama Rasulullah SAW. Selalu berselawat kepada Nabi SAW. Kerana setiap orang yang mencintai seseorang maka akan memperbanyak sebut nama orang yang dicintai. Jadi saya bahagia dan seseorang di mana berbahagia kita menyebut nama Nabi SAW. Dan kita berselawat kepada kita sebut dari Nabi. Dan yang ketiga adalah apabila mendengar nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus segera berselawat kepada kita dan berdoa rahmat kepada kita dan mengangkat dan dengan penuh khusyuk dan mengucapkan dalam ta'zim dan hormat. Dan ada cerita kepada Rasulullah yang mencintai seluruh ahli keluarga kita dan seluruh sahabat-sahabat kita sallallahu alaihi wasallam. Bukanlah seseorang itu mencintai Allah dan Rasulullah apabila dia mengaku langsung kepada sahabat. Seperti golongan Syiah membiasakan antara sebahagian sahabat dengan sahabat yang lain, maka mereka sebenarnya membenci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bukan mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan di antara anda seseorang yang cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah dia memperbanyak dan membaca Al-Quran. Dia mencintai Al-Quran. Dia mengambil berat tentang Al-Quran. Sentiasa mempelajari membetulkan lidah membaca Al-Quran dan diturunkan oleh Allah Rasul. Sentiasa berusaha mempelajari ketika Al-Quran. Sentiasa berusaha untuk beramal dan berusaha mempelajari ketika Al-Quran dari. Sekiranya seseorang itu menunjukkan jauh dengan Al-Quran. Dan Allah Al-Quran Al-Karim. Dalam hari mata, karena buka Al-Quran Al-Karim, maka dia sebenarnya masih jauh dari kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan antara kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah kisah berumah kita. Mengambil berat terhadap umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hati-hati dan menginginkan kebaikan untuk umat Nabi sallallahu alaihi wasallam tanpa mengira bangsa dan keturunan. Dan di antara tanda yang terakhir ialah tanda seorang itu mencintai Rasulullah, dia bersiap sedia berbakti dan dia zuhud membersih dunia dan tidak mengambil kebenarannya kepada keturunan dan dia mengutamakan dan mengasihi orang-orang yang dan bergerak untuk bersedekah dan mengukir mereka. Seseorang yang tak tahu bahwa cinta kepada Allah, tetapi dia hanya mengarah kekayaan untuk kepentingannya sendiri dan lupa bersama dengan miskin. Dia hidup kebenarannya tetapi apabila bersedekah sedikit, maka sebenarnya seorang itu tidak mencintai Rasulullah dan sebenarnya dia berbohong dengan mengatakan bahwa dia mengatakan bahwa mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan sedikit daripada apa yang disebutkan tadi dapat mengukur diri kita sendiri adalah benar-benar kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Fataqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul 'alim. Alhamdulillah hamdan katsiran kama wa ashkuruhu wa qad
الله إقرارا بربوبيته وإقرارا بما جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله خير نبي اصطفاه رحمة للعالمين أرسله اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي العظيم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. إذا دعانا لرحمة الله يحصل أنت بكرامته dengan kita Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ialah kita kami telah terhadap umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Justru kita lihat walaupun kita hidup ini telah aman dan tenang dan bahagia, lihatlah saudara-saudara kita, saudara-saudara kita yang berada di Palestin, di Syria, di mana-mana negara yang kita, di Burma dan sebagainya. Dan adalah menjadikan kita bersama dengan mereka dengan hati dan perasaan kita, dengan doa kita. Adalah menjadi kewajiban kita untuk membelurkan Tuhan kepada semua. Tahulah Tuhan kerana bahawa sebagai umat Islam yang menjadi teladan di bumi Syria yang berada kepada negara Turki, Lebanon dan Jordan, sedangkan mereka mati juga sehingga orang-orang muda yang kuat mati juga. Dan tidak ada kapaian. Oleh itu, kecewa dari sepuluh orang menguji dari syaitan Allah kita mengatakan takut ataupun takut untuk mengutip pakaian-pakaian itu yang mencontohkan tentang seorang musafir di negara itu. Kalau tak gunakan pakaian itu di situ, maka kita lancarkan pertukaran itu untuk asal pada hari Ahad ini. Nanti kita telah menggunakan bersama dengan Muslim Care. Pelajaran ini sudah beberapa yang lalu. Dan kalau kita perlu asal segera mungkin dalam peristiwa Mesir yang kita melihat umat-umat Islam yang dizalimi oleh kerajaan Muslim komunis yang berada di Syria. Mereka bukan mati di kenapa, tapi mati di kenapa mati ditembak dengan lain, dibunuh kemudian hijab itu lain. Tetapi mereka itu tidak boleh nak tolong selamatkan orang yang boleh selamatkan. Tapi yang boleh kita lakukan ialah yang mati kedudukan, yang mati kelaparan. Oleh itu kali ini kita khusus baju khusus yang berkuat tak guna lagi. Dan kalau lagi bergabung pun ada yang lakukan. Sama kita mungkin dalam kita ada semakin bergabung. Itu yang berkuat ada kesentuhan Rasulullah dengan umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan ini kita betulkan sebagai bersama di mana disebut oleh media-media yang dikatakan mereka mengatakan bahawa orang akan disediakan dalam sahabat tidak kuasa bukan perang saudara. Orang antara Islam dan musuh Islam yang telah berada dalam hidup dan dalam memunculkan hadis itu mereka mereka membenci Allah, yang mereka memusuhi masyarakat Islam. Oleh sebab itu umat Islam walaupun tidak ada kekuatan, jatuh mereka bantu. Bukan akan dikira atau mereka tahu bahawa mereka ada kesalahan sebenarnya. Dan mereka tak tahu apa. Tetapi mereka takut. Tapi kali Allah boleh kekuatan mereka untuk selalu menentang kejadian dan kerajaan bukan Islam. Yang bertujuan sebagai nama Islam. Tapi sebenarnya mereka adalah musuh Islam. Jadi itulah yang kita bangun. Dan terakhir perjuangan yang ada contoh-contoh yang paling ada. Layak bangun dan tidak ada apa. Bangun yang menyuarakan hak mereka. Tetapi yang beda sebab kita ada yang contoh-contoh yang tidak ada dengan kekejalan dan keberanian. Kerajaan mereka. Lepas kita lagi membantu mereka atau mereka dan berdoa dengan kemarahan mereka berkira atau bermakna kebebasan Palestin dan Baitul Aqsa dan Masjid Al-Aqsa
Allah menjadi makin dekat insyaallah. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Kama sallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim. Wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. وبارك على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد بر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات ولا خوف أبدا. اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بنبيك الأمين ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العظمى أن تثبت بذلك على سلطاننا سلطان تركه الرجال من الباطل سلطان تركه على الأسباب. اللهم وفقه إلى كل خير. اللهم وفق أهله إلى كل خير وإيمان. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر للإسلام وأعز المسلمين. اللهم اغفر لإخواننا وأهلنا الإسلام والمسلمين. اللهم نصر الذي وعدت به عبادك المستضعفين. اللهم فرجا طيبا عاجلا غير آثم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واذكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.